saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Hodio, malgrado la facto che estas dimancio, mi devis pretigi la materialon por la venonta semaino pri interlinguistico. Kai mi clarigos la comenzon de interlinguistico per la lettero de Cartesio al Mersenne. Kai do mi montro salvi iom de la materialo kion mi pretigis, char fakte mi ec prescao ne eliris mian domon. Do resto con ni, con meditu con ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi el tiron e la traktaĵo senso ke estontezo, kiu mi volas rilatigi kun la fama lettero kiun Cartesio sendis al sia amico Mersenne, kiam li trovigis en Amsterdamo, pri la esenso de ebla au ne ebla universala lingvo. Do mi legos el pagio 266. Char mi ripetas, ciu lingvo natura estas fondita ne sur la logico, sed sur la blinda oni tiel parolas, au oni tiel ne parolas. Sekve, cian comprenajon, ciu nascigas en via cerbo, sed por ciu vi gis nun, vortan esprimon ne audis, vi ordinare esprimi ne havas la eblon, ca vi devas helpi al vi per prescriboi. Sed, el lingvo arta, conscie fondita sulla severai, permesantai nenian excepton nec arbitron, legioi de pensado, nenio simila, povas havi locon. Esprimoi en la spezzo de tia vorto ne havas tia in formoin, au ne permessas tia in idea in cunigioin, en lingvo arta estas tute ne eblai. Carai ciui, la eltiron cion mi lautlegis por cun mediti estas oculfrape simila al la enhavo de parto de la lettero de Cartesio. Do mia civespera supposo estas che Zamenhof legis gin cae inspirigis por formi esperanton, ecce compreneble mi havas nenion pruvon pritio, sed versaine quelcfoie belas iom supposi pri nevidebla ligo inter du pensuloi tra la iarcentoi, cae mi gioias tion fari. Dankon pro via attento, gis morgau, cae, ciel ciam, antauen sen fine.